Cześć wszystkim, z tej strony Jakub Martewicz, starszy nawijający kanału Komiksowa Nawijka. Chciałem Was dzisiaj zaprosić na moją nową playlistę zatytułowaną Late Night Inking, czyli późnowieczorne czy późnonocne tuszowanie. I będzie to playlista skierowana dla tych z Was, którzy jesteście szczególnie zainteresowani wglądem w mój proces twórczy. To będą pełnometrażowe, dłuższe filmiki, takie mniej wyedytowane, jeśli w ogóle, tego jak ja rysuję czy tuszuję plansze komiksowe i inne komiksowe rzeczy. Więc serdecznie Was zapraszam, zwłaszcza jeżeli jesteście pasjonatami tej komiksowej sztuki od strony warsztatu, od strony rzemiosła, to powinna być nawijka dla Was. Jeśli będzie więcej niż 3 osoby, które będą chciały to oglądać łącznie ze mną, powiedzmy, no to zobaczymy, pójdziemy z tym dalej. Na razie robię taką próbę. Wymyśliłem w ogóle ten koncept pod prysznicem, co prawdopodobnie dowodzi, chociaż jeszcze o tym zobaczymy, że warto od czasu do czasu brać prysznic. Natomiast na pierwszej takiej nawijce z tej playlisty Late Night Inking zrobimy sobie tuszowanie tego oto Bad Boya. Zapraszam na premierę w środę o godzinie 19, 8 marca, w Dzień Kobiet, także fajna okazja do świętowania. Late Night Inking, pozostała część komiksowej nawijki, pozostały schedule, wszystkie te playlisty, które do tej pory się pojawiały bez zmian. Jedynie Akademia Rysowania Komiksu będzie, myślę, że ewoluowała w stronę bardziej konkretnych filmów poświęconych poszczególnym tematom, a będzie mniej tam takiego randomowego rysowania. Po co właśnie jest ten kanał Late Night Evening? Będziemy sobie w samym środku wrocławskiego wieczoru, przy żółtym zapalonym światełku, kiedy to wszyscy inni pójdą już spać, wyprawiać różne komiksowe cuda, dla wybranych, dla tych, których to interesuje, bo wyobrażam sobie, że nie jest to impreza dla każdego i prawdę mówiąc, sam jestem trochę w strachu, jak to będzie przyjęte, no ale jak to mówią, kto nie ryzykuje, ten pije szampana, a może odwrotnie. Dobra, trzymajcie się, środa, godzina 19, Late Night Inking, do następnej nawijki, cześć.